Na rinnak cu Khrih sungah Pathian ih midingfel ka si ti zumnak ih na hman tikah Pathian a lungawi ding ih na hawlmi thluasuah in a lo thlun cih ding. Nitin Manna, March ni 26, 2021, tlawngkai ni nga. Na dingfelnak phuansuahmi in Pathian lung a awiter. A simmi taktak cu Pathian ih phuanmi thu cu na kiangah a um, na hmur ah a um ih na thinlung sung khalah a um, ti a si. Cumi cu kan phuanmi zumnak ih thu cu a si. Rom bung 10 cang 8. Keimah cu Khrih sungah Pathian ih midingfel ka si ti ih na phuang tinten na parah Pa Pathian a lung a awi. Nangmah cu Khrih sungah Pathian ih midingfel na sinak na phuan tinten a hnenah a Fapa in midingfel ih a lo canternak thu kha na theihter sal tinak a si. Khrih sung ih midingfel ih a lo tuahnak thawngin Pathian cu amah ih dingfelnak a phuang lang cih. Amah ih dingfelnak a langter ih Jesuh sung ih zumnak a neitu hmuahhmuah kha midingfel ih cantertu a si zia a phuang lang a si. Keimah cu Khrih sungah Pathian ih midingfel ka si ti ih na awkam ih nan phuansuahmi Jesuh in a thei tinten a lung a awi zet ve a si. Ziangahtile na hrang ih a nunnak a peknak le a tuarnak kha man nei zet in na kaih fek ruangah. Thlarau Thianghlim atu fangah na sunglam nunnak in a lo cencil ih midingfel lo sitertu khal keimah cu Khrih sungah Pathian ih midingfel ka si ti ih na phuan tinten a lung a awi ve a si. Amah thawn nan luang tlang tikah Thlarau Thianghlim cu na parah a lung a awi. Keimah cu Khrih sungah Pathian ih midingfel ka si ti ih na phuan tinten Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim Pathian an lungawi tlang lawng si loin Pathian uknak le a dingfelnak na hawl hmaisa a si le thil dang na ṭulsammi hmuahhmuah cu bet a si ding tiin Baibal in in sim. Nan nunnak ih na ṭulmi zate hrangah na zumnak na hmang rero a ṭul lo. Thil pakhat lawngah na zumnak na hmang a ṭul. Nangmah cu Khrih sungah Pathian ih midingfel na si timi thutak na zum a ṭul ih cumi ih thluasuah cu na nunnak ah a lo thlunter rero ding a si.